Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Echa Channel ya teman-teman. Dalam kesempatan ini saya akan memberikan informasi terhadap teman-teman peternak ya, terutama peternak pemula untuk mengatasi cuaca yang dingin di pagi hari ya, di musim kemarau seperti ini. Dan juga biasanya ayam-ayam ini banyak yang pilek dan juga ngorok dan sebagainya. Namun sebelum kita lanjutkan, jangan lupa dukungannya dengan cara like, komen, serta subscribe agar kami selalu semangat untuk membuat video-video yang lain yang insya Allah bermanfaat untuk teman-teman sekalian. Baik teman-teman, di ternak saya ini kadang saya menggunakan obat antangin ya, karena ini juga banyak digunakan oleh peternak tradisional. Untuk apa? Untuk menghangatkan tubuh ayam agar mengatasi gejala-gejala seperti halnya kedinginan di pagi hari, ayamnya loyo dan sebagainya ya, biasanya tembolok maco dan sebagainya atau kembung, serta membantu memulihkan stamina ayam kampung yang lesu dan terlihat kurang sehat ya, seperti hanya ayam-ayam saya yang kecil-kecil ini kelihatan tidak semangat gitu ya teman-teman, karena ada beberapa kandungan yang biasa kita temukan ya, juga di apabila kita buat sendiri juga bisa ya, antangin ini biasanya kalau saya menggunakan cukup beberapa sendok ya, karena antangin ini mengandung jahe ya. Ini jahe untuk memberikan efek hangat dan melancarkan pencernaan pada ayam, sehingga ayam itu akan tidak mudah terkena virus dan tidak loyo ya. Ada daun sembung, ini membantu mengatasi perut kembung ya. Untuk ayam yang di cuaca dingin seperti ini di musim kemarau yang pagi ini sangat dingin sekali, nah ini cocok sekali kita berikan antangin karena mengandung daun sembung untuk mengatasi masuk angin pada ayam kampung ya. Dan juga ada daun mint ya, kita juga bisa berikan secara langsung ya, atau kalau ada di rumah ada daun mint ini juga bisa direbus dan juga bisa diberikan langsung terhadap ayam ya. Kalau tidak ribet, teman-teman menggunakan antangin ini ya, karena sudah mengandung daun mint ya, memberikan rasa segar dan melegakan pernapasan sehingga ayam itu tidak ngorok dan ayam ini bisa sehat kembali dan juga tidak ngap-ngap ya, seperti itu ya. Ada daun ginseng ya, ini menambah tenaga dan memulihkan kesehatan sehingga ayam ini tidak kelihatan loyo, ngantuk dan sebagainya. Ini teman-teman juga bisa coba seperti yang saya lakukan ini ya. Dan juga ada biji pala, kunyit dan madu, ini bersifat antiinflamasi dan meningkatkan daya tahan tubuh secara keseluruhan. Jadi teman-teman, kalau saya biasanya menggunakan ini kalau cuaca ini terlalu dingin ya, cuma itu saja ya. Biasanya kalau di hari-hari saya juga menggunakan kunyit, jahe dan juga kencur ya. Untuk manfaatnya sendiri kita memberikan jamu seperti itu ya. Yang pertama adalah meningkatkan tubuh, menghangatkan tubuh ya, cocok diberikan pada musim atau cuaca yang sangat dingin di pagi hari, misalkan di musim kemarau, dan juga bisa diberikan di musim penghujan ya, agar ayam ini tidak kelihatan lesu dan sebagainya, atau ayam ini kedinginan. Nah ini bisa kita gunakan antangin seperti ini ya. Cara menggunakan, teman-teman juga bisa campur di pakan atau juga bisa kita campurkan di minum ya, seperti yang saya lakukan ini. Dan ini untuk setengah liter kita kasih 3 sendok ya, 3 sendok ini sudah cukup ya teman-teman.
Nah, ini masih sisanya juga bisa masih digunakan kembali. Kita tutup rapat seperti ini. Nah, kita lipat seperti ini, dan ini kita gunakan lagi di cuaca-cuaca yang ekstrim ya, di pagi hari. Karena musim kemarau seperti ini biasanya kalau pagi hari sangat dingin sekali ya. Caranya seperti itu teman-teman, bisa dicampur dengan pakan dan juga bisa dicampur di air minum ya, atau juga teman-teman bisa cekokkan langsung di ayam ketika ayamnya terasa sakitnya kelihatan parah. Nah, ini bisa dicekokkan 1 sendok teh ya teman-teman. Yang kedua adalah mengatasi masuk angin ya, atau ayam biasanya kembung. Ini membantu meredakan gejala ngorok ringan ya, biasanya lesu dan tembolok yang terasa penuh gas. Agar ayam ini mudah mencerna, maka kita campuri dengan pakan seperti ini ya teman-teman, atau di air minum. Yang selanjutnya adalah manfaatnya adalah meningkatkan stamina dan imun ya. Ada kandungan ginseng dan royal jelly. Ini membantu memulihkan ayam yang baru sembuh dari sakit atau cuaca yang sangat dingin. Ini bisa memulihkan stamina ya. Nah, ini teman-teman bisa dicoba di rumah. Kalau ayamnya sekira kayak kedinginan itu di pagi hari misalkan, kalau udara sangat dingin sekali, ini bisa dicampurkan minum seperti yang saya lakukan di sini ya teman-teman, dan ini insya Allah aman ya. Dan saya berulang kali bahkan sering menggunakan seperti ini kalau di cuaca-cuaca yang sangat ekstrim ya, misalkan terlalu dingin di musim kemarau atau terlalu dingin di musim hujan. Nah, ini sangat penting sekali buat teman-teman, dan ini juga harganya murah ya. 1 saset bisa digunakan 2 atau 3 kali ya teman-teman. Caranya cukup mudah dan simpel seperti itu. Atau teman-teman juga bisa menggunakan bahan-bahan alami sendiri ya, misalkan ada kunyit sendiri, ada jahe, kencur dan sebagainya. Nah, ini bisa di di blender sendiri, bisa diberikan secara langsung. Ini juga sangat baik sekali. Atau juga teman-teman memblender atau menghaluskan daun pepaya dan sebagainya, ini juga sangat baik sekali ya untuk ayam-ayam peternak kita. Mungkin cukup itu ya teman-teman untuk sharing pada kesempatan kali ini. Ada kurang dan lebihnya saya minta maaf. Sebelum saya akhiri, jangan lupa dukungannya dengan cara like, komen, serta subscribe. Ada kurang lebihnya saya minta maaf. Akhirnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat selalu, salam murah rezeki, dan salam peternak rumahan.